Pinia berta nampak lang pon perang kardom karbi anglong. Tike news ke lang arada tumapan. Nili berta thanabang phi morom phang chupi pensi berta nampak lang pon ipo. Pini perang ke penang pale berta arjupon pamesinang. All Adivasi Student Association of Assam Bakalia Regional Committee Atum Alang Litum Office along Signatory KARBI Peace Accord UPLAGS Longki Beaphan Alang Litum Office Richo Hidi Hati Dandi along Karchopon Pado Labangso Amay along Pinangan Amoluk Atum Chitong Dunsi Alang Liphan Archupon Lo KARBI ang long kit hedung reality show Octave Season 1 juddet pennon Octave Season 2 ta final cepa jud ponlo labangso cepati along winner lake Sir Imtok Bilapen second runner Prati Langthasa third runner Arti Chingthong Piatumsi cepa hai ponlo Sildharampur along Rongkep Lapen KARBI Rong Asar Amayatum Krungsai Amay Kang Nipon Chiti Niphai Inkora Troksi Sildharampur along Rongkep Rong Asar Lapen KARBI Rong Asar Amayatum Angbong Chethanchimung Krungsai Amay Kang Nipon Chiti Niphai Inkora Trok Arni Porphai Hini Aporpen KARBI Rong Asar Amay Pangcheng Ponsi Rong Asar Kiron Tiron Pen Mai Chipahem Puponlo KARBI Rong Asar Amay Central Executive Pen Chitongdun General Secretary Rupam Hanse CE Chitongdun si Lapangso KARBI Rong Asar Amay KRAAA Pen Mai Kang Nipon Nangkok Lake Sildharampur Arlo Rongkep Rong Asar Lapen Radatumta Chini Etnangji Lasi Ili KARBI Atumta Khusar Phisar Akai Ahut Pen Tame Rong Asar Atum Rong Along Amethang Kachari Ajakong Do Lapen Kangsai Aron Village Court Tame Dukok Apotsi Laso Ajakong Customary Law Aron Ateng Pensi Jakong Chilong Nangji Pupen KARBI Rong Asar Amay KRAA Lapen Incorruptly Organization Atumpen Surihini Ra Kretrok Aningkan Pen Nang Chisong Bombang Bomsi TVDC Tame KARBI Rong Asar Amay KRAA Pen Rong Asar Tinta Damsi TVDC Keseng Pachun Ponlo Lapen KARBI ang Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Lapen Elvin Teron Atumpen KRAA Incorruptly Atumpen Chingwai si KARBI ang Autonomous Council Tuliram Rong Hang Pabor I Ajoyni Pen Assam Governor Aphan KRAA Incorruptly Atum Akemang Alu Palisi Assam Government Pen Assam Gazette Notification 14 July Arni 2021 KARBI Anglong 6 Sidil Arlo KARBI Atumta Bisar Kendar Aron Customary Law Aron Ateng Kangsai Amo Ajakong Chilongpo Village Code Doik Po Pusi Sildharampur Rongkep Rong Asar Amay Atum Aphan CE General Secretary Rupam Hansepen Pachini Ponlo Labangso Amay Along Aluhi Kachitongdun AGS Sarsing Kathar CE Arnampi Anglong Pen President Duren Singh Ingti Secretary Robinson Hongpi Members Ramsing Tiso Korkanthi Pen AGS Sukur Singh Tokbi Members Kamsing Teron Lapen Sildharampur Arlo Rongkep Rong Asar Atum Chitongdun si Ing Samjen Pen Labangso Amay Pachun Ponlo Vaisong Terang Report Tike News Pini Sildharampur Rongkep Labangso TVDC Aputhap Awareness ke dolong Nang Litum Perang ke Kadu Kabi Tumanta Churulo Labangso Nang Kelun Tekapot Pasi Pini Nilitum Dadak Sildharampur Rongkep Along TVDC ke Thomdo Labangso TVDC Nilitum Rong Asar Amay Pen Kaching Waitang Do Labangso TVDC nilitum hak keceng pen 2017 pen non an nilitum sisong bom bom mesin nilitum kapacun sini nilitum rong asara mei hin pen keceng lai pon itu chairman la swateng pen sini nilitum pan nang PP pon nang ji
ate ha ke ching man tani litum ka je song ta rong sara hin le si je song apen ke jong si alang litum kamatha pen jong si claim ji puson te ha 2011 aning kan ji tu UPDS tu me court ke chewana hu hala bang su pen se alang tu claim nang ji apollo si ta me alang tu claim clear jong pini ni litum karbi rong sara mei hin pen che song bom karbi rong sara mei la pen ke ni litum karbi ang long rong sara mei hin ni asong pen litum che song bom ban si non anda chun lo si ni litum la bang so ka che song ini tu mana adi nang tujuh nang ji lah si pini tuliram nong hang nang itu langsung herangki true pen langsung kan ini tentang alang lipan kecil dia nam tidak lo tiga damtang 14 September ni ji tu Assam cabinet long ke parai tang langsung karbi atum langsung customer lo ke pacun so tak taksi alang lipan curu lo so tak tak non dah ke bang jilang ni litu nak karbi rong saramai kan ke song G2 TVDC traditional village constituency election napang ni dum hana pacun pitek lo betel lang phan ansu sini dum surut pichu jilang apen ke jong si nang pacun pipi pulu tin dum ka kedeng ponji ata kapre kang ding ni dum baci song hin ben deng pon nang kok tahai asi pini labang so lam ke puta ka sing wai ke dak si tom pulo ko sing wai bang ke la hano ini dum ka song amun nang pacun pitek nang ji lepen ke cari salom la si rong kep atum TVCC lo bang so ka cari rồi kia bên đồng ruộng có chính phủ gia phan so lo mấy tụm bên chính lộc hạt trên thong saro hang sa duri kirang kia mekara saro tụm han sini tụm panong bên sila bang so ka chesong sila bang so ka chesong ini tụm hani pacu duri nang ji busi pini nang tụm kirang kia theng ben pini tụm rocket alam ben kia nang tụm han nang thamen kia lai Pini chiti ni phai ingkoi ra trok si arni lakha kre isi langkar constituency angkang barilong along rong krinar kep arong aradatum chingrum sikidam tang chiti ni phai kli arni risim kang tang ki ot song trok asong lapen central sarkar angbom monsan alang dan kachitok timesen lapen ning kang samthek konlong si pini alang litum hawar arlo kido asong japo atuma phan karcho amai pado Pini labangso amai along UPLA asong akon chunbang longki belapen kaprek asong japo rong asar ki thekiding lapen UPLA ke PLT KLNLF asong atumpen kado kabe bangkrek pho asong ja atumpen bangphoro isira pho sose arachitongsi archupondu antim dudana churo dunsi ni dunsa ini ngarong aje pensili tu me pot ke chetok da karbi lo muni tu nang kam ke tu bang lo sob khana chingki tha lo me pilo sob tapot itu me pot bang me sel ko chetok da ma ke chetok kan ni ngarong aje na an da ong du chepona usini tu bang pharo isira trop ke ba hini amuni tu ni tu chepon lo hoda del hero so pilo da ko me ka pena tu na mi tu noi ni tu songa hiya mo bang pharo isira poket osia muni ni tu hoda du da mo hoda ngarong aje lo itu ekor cetok lo ekor ke cetok long se kali tum ka cingki ke cetak kali tum da dake imena phanjong jung cho mane imena long ri chi jorang de ti ke kem dam kali mat nitu la bang so song ke seng ke pini nitu mena jong jung si ke che song tu ma si ani do nei ho le ni tum ke song ke seng kali da phen ke tum ke kan bia ke ma pa lut na ho mane ni tum so song ke seng kali ka che song kali e hem iri pi e po e don e rap chiteng ni lap ki tiji ni tum song long ki tum pen ke pinye pe namne ki tiji ke choki jun ta tum tiji ni le se an tum ta gamo de utur ari de kopi ko song ne ke mandi sita ni tum long ri farman ke farman e mena a long ri ching thu na ang so se tum da bangla song ke te tum ke bari tum song ta ha tum da sia kai bari tum hala tum song ka bang song ta si tum ching thu nei ko de ni ka ma tha si tum da phire de jitti min pha ka to ko be phire de bin na ni tum da ka che song ma ti ho Lasu kace song ni tum ke khei ba joram dei lori chi joram dei khoi ma ka the ma ti kya nasi la so puta ka ke ni tum han kace to ka puta anu tim han dar chu ko kace to ka mata ni ke terawe ni tu anu tim da la pe la bang so e ko do ke ni tum jong ju ke han na ta wi puta ni ye dak barilong ahwat pate da barilong police station anggar kapuri an dak rong ke sit cap ni do Kira masuk kado kau biar rat pensi ini itu kedam tang citi di 2021 abang so ani jadi orang sebelum kot kecetok asong trok atau makan pini alang itu kado kau biar abang so kot mesen lu nang cerap nang cetu dum tenceng nong ongdung kot tu dari kau macam di si pini alang itu sih kami abang so kot apan mesen lu alang itu mang teknik cepat lang sih
kacedon ang tek mati rong so kuta ni rong nang jipi sini tu masa bini karjo mai patun labang so aha war long ke duan song ka song ki just do that galenele do EPL do KPLT do ka la ni tum song trok ang bong ki just do duan patun tak ni ka parto Kita ni sar pini lepas so kat cuma long nanti tu song troan bantu sar so hawa bini song trok ang bong pen bang klip hobak so se armung do that leaders pen chenglok officer katu ko pen chetong no ada karong det delo inut bhaini ke lalang phera ha war pen non ni liaison song sita melang la karong kal sita melang phera area pen inut very signatory ke mandum na so jeni si aning nangache the ma aning charong be jeni si pini lamang so karcho long so lang chokha Dorgagori constituency along kido Lahori janalong APHLC pen maikang nipon lapen BJP ke claim ke dam ke chok chepu apu thak lapen peace accord 2.3 clues alam sitame chethan pon lakhain kora trok Dorgagori constituency ke parlo Lahori janalong APHLC atum pen maikang nipon Maipu APHLC Monda Singh Ingti lapen Vice President Livi Hanse Bokajan LAVP Ropon Singnar Jonaram Tirang GS Assistant General Secretary Lapen Anparta Rong Asara Tumpen Chetongdun Radatum Chetongdun Si Maya Long Jumesen Alam Thanpon Pen BJP Aphan ke Deng Pon Thekhe Lo Pusi Bangso Amai Along Chethanpon Lapen Towar Melang Ahoy Adung Alama Puthak Pusitame Kedam Tang BJP Pen MLA Ahut Sitame Chechakpon Lo Bonta Nang Papleng Pithek Thedera Jok Lasi Tirangji kilik apor ke APHLC aphansi jokpon po lapen jokbek pupusi haladak lahurijan ahawar araratum chingki chethandun lo daihuri pena musing ti report TK News Nila tu nak pini APHLC ame kepadunang kok ke lalu nila tu APHLC pen ke ahok pet pen se kar biarat apa nila tu akai thang atuar ke japon la pen non ke dobom agomen tu la close 2.3 kachito ko bank ke adok kawe khei kaching hon akar bie tu bank ke chidon dun dema pu la so nila tu assessment ken a meeting lo ba 6 sedur awareness a meeting lo la sinili tum pini la dak meeting doing nang kok lo kaching wai lo tangte pini ladang nali tum nak humri nali tum fansina chu phama tangte nali tum se aprang pen adi ki ongpen sita dak nali tum wangi pu nali tum tipu do mala sokra kre la ke nili tum sitame dak APHLC ke claim kon ma rong aso tu nili tum phan ke ya me sen pu chini si rong aso sitame nili tum phan nang ke pha dolo la pen alang tum sitame khei kaching hon ayo ne sinil tum phan pini la dak nang hang pen sinil tum rong asar doan men sami tum chingwai sar si pini la so close 2.3 putak sami nil tum so dak pen kham khelo la pen la so 2.3 la so close sitame nil tum adok kawi APHLC pen dang lok la KARBI a khei ke ching hon tum phanan ke chidon dun de pusi pini nil tum la dak pen nil tum pachini pon iglor tangte ladang nali tum mo pera lang li tum inut bahani kiduk kisung alam chethan tangte nali tum labang so non MSC kiligji labang so jong se nali tu APHLC hai dun deli puta nali tum rabbe gi matang te ladak arat akisung ba nali tum pajok ijima ahok pe penong si nil tum ma phan rana tum nang chidon dun pen nil tum APHLC phan nang pahai pute nil tum ke khei ke ching hon ayo ni nil tum anani pen sami claim bom lo posi nil tum ke hai delote ronga so tum pan kam kera bredaji ba kisung kera bredaji pu bank ke alam the masya avi nil tum ke claim pi vek ko ajar ke dok kisung ko sita nil tum ke claim biji nil tum ke chiarding lo ken kam chiarding lo tangte pini ladak nali tum kicak APHLC ame kangdang ame kang ni kicaken nali tum rong asor si kachupha ik malaw bangso puthak than pachini gi ma ado abang so putha bang ke hello je ni tum ke pini pin so son thak thak si kangchir a hormu du ko oposi mane koma a party mate koma korte si la bang so ka the anga to war ni pon thai ma pa ya ni si ni tum da enu bahani ni tum member ka chitoy dun do
แล้วเราเติมเป็นตัวเวจริงนี่ตัวชิงว่าชิงไซสินี่ตัวพันอันนี้ตัวพันปัจจินี่สิ TK News pen pinya berta lapuan si kang ton pun iglo kardom